itu dimandiin. Nggak usah. Kan udah masuk goblok. Hah? Tanggal 27 tuh udah masuk dodol. Abang jangan dulu masuk. Masuk aja nggak apa-apa. Dari tanggal 20 sampai tanggal 27. Stres lu. Uka-uka. Dari tanggal 20 sampai tanggal 27. 21 gue drop di Dharma Wangsa abang. Iya tanggal 22 gue pulang pagi. 27 sini lagi. Kalau mulai tanggal 22 tuh udah mulai. 27 abang sini lagi. Parkit Australia. Oh balik. Dijual. Lebaran di sini. Tapi lebaran kemana? Dijual. Kilo burungnya. Nah, yang lampu itu yang rekam sini. Oh, ngomong aja, Pak. Yang minat. Alhamdulillah 50k. Kalau belanja lu pakai headphone. Biasa lu taruh kantor. Serah. Mobil taruh sono.